Amrang Lamandal Executive Meeting Kapamanpon. Kangchi langsolong Karbi Film Society amahang ke thek katalonpon. Lason si Karbi Film Society cepatir piponsi Kangchi langsolong KFS mahang ke thek biningan ningkan kretroksi pleng etpet cepatir piponsi pini lapuson awareness program tami dengpo. Pierre ke chiruji ingneji ning ceparong jisita film sitami lang marjan pet isilu. Lapen karbeng long arlo alang sun ke lang thai topik bonta ade maklong keter ke ar topik lasi Pierre ke alira lon ke duta asabo karbeng long penta ang tanta anong dodun lo son thak thak sikang thilang so alira lon ke do ke lang meta lapu ananong chethangklong lo ap lapen kelang ke bang atum ta kai ke ta kapang thir ke kenang so lapen KFS mahang ke thegalong alu himan peng kachophala ke haraga demeli torsing rohang alang li phansi chief guest chophapo lapen non ke do bom ke khibom tourism em retesting hi mene do sanghutta chetongdo lapen non ke do bom khibom tourism em retesting hi sita chetongdo laben kang thilang solong KCMLA dorsing rohang kepu kang thilang solong kapang thirji aleralon aphanta lakpho panong ponpopu rada thengnu sita pachini po laben pini labang solong KFS president bikha mati dilip be ahin pen lamthi arjusina Poluni Bendrobo Bechantong report Northeast News. Nang litum media korte tumhan ini Karbi Society hamkan tumhan ini pemain jo kami Karbi yang rada fans tamai ini Karbi Society hinkan ini government suri orang panjang ini jasmet ini babang dela hello Karbi Society amang kethek kan kret rosi cok sayang dek ini tu atau dapat or fight roxy pensi niltum hadak diputara langsung sayang deng jangkolo keceng sia sayang deng bangke niltum laru rangsina sarko bang niltum kardong kardi bak kethokeji society pangala bender bangke niltum konseriet tum arnam plantang arni plantang niltum labangso kichikimo bo mate kethokeji labangso prembo la bender da pi bangke niltum songalama nabi niltum Karbi Film Society biasa hem Banjar Polo la bender da pi bangke niltum high crazy bangke dongmukan Longkap teron memorial auditorium hall longsi nilitum Karbi alam arjan uson si kereng nangjiba labang so ati pilo ke arengelo lampan ke sustainability of Karbi cinema pula bangso atau topics yang mention nilitum labang so conclave kacing bai mate cethan cimum labang so siding polo labang so side mangke nilitum nongnam cethangklong national award kelong abangku Karbi alam arjan anatuben nongnam cethang award kelong abangku lahlo khonjon kisornath lapen pe sardhoniram tiso lapen parda Karbi Culture Society akan buat alam sayang deng paju lapen itu si ini labang so sayang deng bagai ni pujot dak orpai ke thomen ang thilang solong si itu sayang deng di kota bangke itu dak jujur lo jujur ben minumbe kalitang mongol singrong pi mate regrat ladang denarong lagi film producer lo lapente ceparjan bangku ang pada jutang kacing honte abangku sar burasing karo alang ni dong muka hori karo ro labang ini kalitang men pensi pini ani kan sam labang so lutun malin bang ni lutum bi pon lo labang so lutun malin ke bang pon lage haura khada mele sar dorsing rong ha alang ni masing tum hang pon lo lapente sar ritesing em lapente sar lunsing teron em lapenan parsitame pansing group en chenglok
Ong Chun Bang Karbi Culture Society Sunil Tokbi Pencenglok Karbi Anglong Adang Abarim Pencenglok non Wikimian Ketegeding Labangso Jepalian Bang Dun Ketok Bang Kubang Hi Lapenjalun Kilun Bang Kubang Hi Kadok Kaweto Ansi Niltum Labangso Asayang Deng Banget ini Ningkarong Ben Niltum Labangso Pacun Pondok Party ka pang tangpon siya pan politika chingway ka ching sai ta kinang sa tumata si ni jang Karbi Anglong lakha serkep amreng constituency alo jirkending town along em sang pirina dirang pingapin khada tengpe mondal executive meeting kapaman labenoni prangki wangji lang ani penke BJP sarkar jamsi sarkar donang lang posi phirangki athaino lamthi bachini po laben Prime Minister Mati Chihekun PM Narendra Modi Ninkan Kresi PM ang hoy kami kechok arani along pachatondusi Mandal Executive Meeting kapaman pon along kopi kosun keklemensi party kapang dangmonche aphan chingki chethan pon lapenon ang kile Ninkan suri hini rang kora chokani kan MLA kile kalong amreng constituency along hini block dokok lapen rong khang block along PS thongkep raisi lapen amri block along PS thongkep do lasi Larong khang block arlo PS thongkep raisi kaparlo anti kachepai ponji aphansi bor ipon lapenona kimi BJP joining tanga tuma phan positami arpu pekpo lapen kosom si keklem ke dam nang jima puta che thanchi mumpon lapen nasan Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma aphanta kachuru bajerpon tangte sang PM Rina Tirang Pia Hinpet Pherangkya thingno pachini banalam thile arjuik sina Jirgandeng Ben Babu Rongha report Northeast Pay News Piniladak niltum Bharatiya Janata Party state lapen district pen so organization niyom kitik kon ladak district long executive judat pen mondol tins dame executive meeting donai pusi niltum tami piniladak nainong amreng konstituensi parlo ladak amreng mondol pen meeting ladak niltum executive meeting dokanlo mandal lasi ladak bangke lapilo nilitum mon MLA election nang kilelo lasi laso aku thak nitum ki claim ke dam nangji mate kosonsi ki bangjia porus tamilitum laso kacipang tang konji mate pinangan party ci open ladak nang ki join umta do lo lasi alang itum mantap pin ladak pinangan ke hang do lasi lang itum has tami ki claim ke dam ni koson marasilan men cing kan kono tapen mondol ngarpu do an tu ladak tin cepat ano lapen inur bahini tena ci tonde do lalang itu hem pena pe asap kesung kasik sa beten lapen buda presiden secretary tumbang kena ci tong dun pet ci ong lo inur bahini vaksin ci tong di choro asi sara taxi ni tum organization arona tengpen district pen stane Kabhari kitoy dindo alang ni tamin teran ibaido alang ni standi ladak amreng a homostielo BJP ki claim kidan ki mesenji aphan alang ni standi tina ladak BJP ki claim ki ba kutuhan sonya kisanya kutuhan khan ta ladak alam khan pomlo lapen Modi ji ningkan kresi sarkar kachari ladak kidukela mate kisung ki boy aladak arat kidu anathan alangli isi pen isi ladak ki claim ke dam pot mate radaphan avar sai ki pot lasiningkan krisi ke pleng stame ladak la solam thas ta meni ke tin chithan pomnong lo lasinon ke bangje porus ta menang litum media khoi pes ta menili ta mening thelo ki bangji non Cikloyon proxiner ke bapilate MLA election policy nilitum nili homosti bangke nilitum homosti bangke ladak bang amreng bangke ele hini dokok khangeli allong bangke ada bang PS thamke raisi do lapen amri ele long bang PS thamke lasi lasu khanstami kiklem ke dam ponjinon ke bangi election stami mesen met penil tum tami chipai dinji panke ditum ta ori pon fokus ni tum pini ada chingwai pon pini labang so me long ko board committee pencheng lok mondola long eklem atum penangan tom nang le tum ko pine ki pipa jer pona sondoma bedo oh la so bang ta hong lo la bang ta me
อิลิตุมกะจิงฮอนละเป็นนิงกะจิเทนายละเป็นกะจิทางกลุ่มChief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma alang Chief Minister hoi pen nil tum ban sami ada man peng ke thenai ada isinil tum khan owo mate alang li declaim ke dam laso akido se tame nil tuma along nang pale ada BJP vote along alidar pencenglok mondol alidar la tunan anstami laso aman peng kithe ni tum thanang pipa jir pon thega pot nang litum media hoi pen ni alang li panstami amreng mondol along ke claim song BJP along ke claim song ja ko song ja ti hoi pen ni alang li than ti neo ni pen la pen jurun e pen ning kangsam akar dom pa jiri lo lang li than la pen ke bang ja por sami alang li ke mesen ke claim ke dam ponji asam angkang along sin tum da karbiang long ta dudun lasi karbiang long masame alang li kacing turobar sai penangan klem tikang lo lasi non ke dai same alang li laso kacing turobar sai na klem piponji long same dil tumna hin same kadu wes same lang li long si kai keta cerap itu dun pol pe anan same girjime hakil